Tere, tere! Karel majandab jälle. Ütleb niimoodi. Jouki jou! Ühesõnaga, täna me oleme siin Tallinnas, natukene Lasnamäe pool. Ja me tulime siia väga ilusesse, puhtasse ja sooja töökotta. Ma ei tea, kas on, on küll töökoda. Ja täna me vaatame Karel Piiraja Nissan 350Z. Karel on väga tubli automaanik. Ta ühesõnaga printis välja kogu selle listi, mis ma ette pean lugema. Ja siin on päris palju asju. Seega, kui ma vahepeal vaatan neid lehti, ärge pahaks pange. Aga hakkan pihta. 350Z. See pill on siis puhas Jaapani siseturu variant. Tehasest tuli ta siis parempoolse rooliga ja kandis hoopis nime Fair Lady. Fair Lady. Saata aru, see on jälle väljama sõna, ma pole seal ka tead. Ei saa päris hästi hakkama. Ühesõnaga, 350Z on see. Nagu ikka vaatame väljast, eest tagant, siis vaatame, mis siin luukid all on ja ronime tuppa ka. Väljas siis. Hakkame eest pihta, ees on meil Nismo stiilis stange. Siin on meil Rocket Bunny stiilis tiivad. Top Secreti stiilis kapott. Ja kõik need on fiibrist, samamoodi on uksed fiibrist. Küljelaiendid on fiibrist, tagaluuk on fiibrist, see kapsariib on fiibrist, stange fiibrist. Ainult katus on meil veel plekk. Ja kindlasti märgime ära ka siin väljas olevad karbontükid. Need ägedad kolmnurkaaknad on siis tehtud karbonist Aasel Martinsoni poolt. Siin on siis Jaapani põhivärk tõusev päike ja teisel pool on meil 350Z minu mõelest kirjas. On jah, 350Z, aga siin on mõned asjad pandud juurde. Kohe jõuame ka siia, miks siin on sükkene kompressoris tuts. Nüüd, sillad. Ees on meil Vicefab. Vicefabil on siis roolilati relocation kit ka, mis toob siis roolilati natuke ette poole. Siis on meil fiili koilid ees ja taga. Taga samamoodi Vicefab, taga on veel siis drop knuckle. Ühesõnaga ruum tõstetakse kõrgemale, ehk pill oleks juba madalam, aga sillageomeetri oleks sarnane originaalile. Taga on meil veel siis Jaapan Racingud, kus on tänavarehv peal. Loodame väga, ehk ma surun ka teda veel, et siin järgmine aastal jääks tee semislik. Natuke laiem, natuke kõrgemale klassi. Oleks tore. Pidurit osas ka veel. Kõik tundub stock, ainukasi. Taga on meil siin topelt sadulad, ehk siis käster on eraldis sadulal. Ja enne me korra vaatame seda karbontükki, aga tule korra veel. Kõik, kes on piiraja tulised fännid, teavad, mille jaoks see stutsin on. Aga siin on meil air jacket, ma tahtsin eesti keeles öelda, aga õhu tung raud siis. Paed vooliku järgi, piraki, pillil on tagumstratta tõhus. Nüüd vaatame, kas töötab ka. Ei tööta. Kuma pidi kerem pidi. Vau. Ja niimoodi ongi. Siit alt jooksevad pneumaatilised sidurid. Pneumaatilised silindrid välja. Ja nüüd tõstame selle luugi siit üles. Tada! Mis teeb ralliautost ralliauto? Luugi ja mordid. Miks need maksavad mingi 5,50? Miks ma neid nii vähe näen? Ah, ma näitan korra veel. Ei ole keeruline. Vaata, kui mõnus. Kohe saad. Ei pea mingit arjavart, tung raua kaigast panema. Lihtsalt last olla. Siin taga, mis me näeme? Siin on meil siis päspaar ja tungimiskoht. Need on siis Saaremaal tehtud. Siin on meil Fmiki radikas, kus on kaks suurt spalli venti. Seal eespool peidus on meil Davis Craigi, Craig Davis. Hapis on jälle see nimi, mis segame läheb. B-pump, teate küll. Ja siin taga me rohkem midagi ei näegi. Nagu näete, õhk tuleb siit läbi väikse skuubi.
ja läheb prup, ette see vesi. Nüüd lähme tõmbama kapoti lahti. Siin on siis kurikuulus kapott, kuhu siis kõik on oma nimet saanud, kes on aidanud sellel projektil särada. Vaatame kohe, kas siin on ka mingi tuttav nimi. Aha, Oliver Randalut ma ei näe. Oh! Mark Oopman näiteks. Okei, okay, okei, okay, lähme edasi. Vaatame, mis siin kapoti all on. RB! Oh, siin pole amorti. Rääkima selle piiruja tiimiga, mis teema on, miks taga ees pole. Siin on meil VQ35TE. See VQ-mootor siis tuli ka tehases selle kere peal. See on siis 3,5 liitrine V6. Ja mis nüüd siin mootoril tehtud on? Selle paperi võtame kohe ette. See mootor on ülepuuritud. Siis, kuna ta tehasest on open deck mootor, see tähendab seda siis, et kui sa võtad blokikarnad maha, sul on ülsid seal ja seal külje pole mitte midagi, siis siia on tehtud sükker plaat, mis käib sinna sisse. Põhimõtteliselt jah, paed plaadi ja siis paed peraki peale, lifid tasaseks ja siis sul on siis kinnise tekiga mootor. See on siin ära tehtud. Nüüd hakkame alt poolt tulema siis. Võtan selle paveri jälle ette. Siin on meil originaal väntvõll. Siis on seal meil Manly kepsud, Vöstneri kolvid, Revvapi õlipump. Saaled on ACL racingumad, aga saaled on just standard mõõdus. Kõik väga hea, kõik on dim. Arpi tikkud igal pool, kus saab. Siis meil on HKS-i kaanetihendid. Ja kaanes on niimoodi, et kaaned ise on originaalid, et ei ole tremelik üle lastud. Nukvillid on ka originaalid, aga seal sees on meil Power Divisioni klapivedrud ja titaniumist taldrikud. Ehk siis selle VQ võib kuni 8500 pööret lasta. Ja ma arvan, see V6 siis nurrub ikka väga mõnusesti. Ma ei tea, mis see praegu piire on. Ah, 7200 on praegu piire. No minna küll veel. Minna küll veel. Suurem karteri või Stillen. Kõik need, kui sa Jaapani otsa teed, siis kõik need firma nimed on nii huvitavad. Ei ole kuulnud, aga noh, eks ongi, et VQ, ega see siin Eestis väga populaarne pole. Aga ma arvan, see selle põhjusel lihtsalt, et ega neid autosid ka väga palju pole. Ja nendest, ma arvan, Eestis on äkki on mingi 30 tükki on arvel ja nendest 15 on piiraja omad. Nii hull pole, okei, aga tal on neid läbikäid. No mingi, see on nagu, kus ma ütlen siis, Karel on S13 Simon Suvema. Ei, kui siiski saad aru. Ühesõnaga, kõik S13 on Simoni omad olnud kunagi ja kõik 37 on kunagi Kareli omad olnud. Mootorises on meil siis põhimõtteliselt kõik akusump. Akusumpist mul on rääkinud. Eks siis kui mootor hakkab õli nälga jääma, siis akusump annab pirak õli juurde, et mitte mingil juhul see saale valet värvi ei läheks. Kollektorid on meil eBay omad. Need on meil siis long tubid, mis lähevad siis kaugele. Siis lähevad Y-pipeid kokku, üks Simonsi püt ja välja. Sisse lase on siuke asi nagu Kinetics. Eks siis misegi kujutate, milline see originaalis välja näeb. Aga see on huvitav, et kui siin oleks ise ka siin täitsa võõras inimesed. See on rida 6. Et nad sisse lase tulevad jõudnud järjest välja, et ei ole 3 ja 3. Et siuke väga, väga huvitav lahendus. Ja mis meil siin on? Siin on peaaegu turbo, aga ei ole. See on kompressor. Mis on kompressori ja turbo vahe? Kompressorit käitab. See asi siin. Selle asjal on pluss, aga on ka miinus. Pluss on see, et see käib sul juba väikse pöörde pealt ringi. Miinus on see, et see rihm tahab siit vahepeal värske õhu kättega minna. Ja siis turbo vahe on turbo on siis välja laske kaaside pealt. See on väntvõlli pealt. See on meil Vortec'i oma, see on meil V3, see lubab siin 725 obujõudu lausa, aga päris nii palju siin ei ole. Ehk siis, siin on meil, vaatame kohe, praegu on 0,75 parri, 540 obujõudu ja 640 newtonit rattast. Peet, ma oks võinud need numbrid öelda pärast sees ka, aga võtsin praegu. Kapotjal me veel näeme siis piusteid on meil Teachworksi omad, 1200-sed. Kütus on meil E85, umbes. Oleneb, kuidas segud paika saab, eks ju. Aga meid aitab alati flex fuel sensor. Ehk siis, kui ongi natukene mööda, siis see andur sätib selle asja paika.
siin on väga väikene akukene, aga väga võimas akukene liitiumaku, ei kaalu midagi ja on mõnusalt väike. Seal taga on meil veel Turbosmardi Fuel Pressure, Geocast originaal, CD009, ehk siis väga paljud, ma arvan, Nissani ja Toyota mehed teavad ka, mis asi on Nissani venad nii kui nii, aga siis Toyota venad, mis asi on CD009, väga populaarne swappimise jaoks. Mingil hetkel see Geocast ei maksnud, esindusest maksis 900 eurot see Geocast, aga siis saadi teada, et see maksab 900 eurot, enam see ei maksa 900 eurot. Eurost auto ütles mulle 5500, kui ma küsisin omal ajal. Ja nüüd! Lähme vaata tuppa! Aine! Ennen kui sisse ronime, siin näeme turvapuuri. Turvapuur nagu ikka, keevitusmees workshop. Sõpresi peab haipima, nii et viige Tommi juurde kõik oma asjad. Ja siin on selline väga huvitav ukseristi lahendus tehtud. Et me oleme kõik jäänud seda full NASCARi stiilis puuri. Ja see on siukene siis Eesti reeglitele vastav NASCARi stiilis puur. Ehk siis see paine võib siin olla ja saadki natuke ruumi juurde. Istmed on meil siin Sparko omad, Vööd saab Eldi omad. Ja nüüd proovime see sisse mahtuda või? Võtta, istu siin sisse midagi. Huvitav, et karel nagu nii palju peenem küll minust ei tundu, aga siis te on küll päris täitsid. Ta on see korsetti mees, ta on kinni ennast keskel. Nii, mis me siin näeme? Siin on meil Suvi Performance'i pedalbox, Suvi kässar, siis on sadulsepas tehtud ja Alcantaraga ülekaetud armatuur. Kui me siin Geocastist rääkisime, siis on meil veel sidur, mis on ühekettaline. Ja siin seda filmi ka kindlasti. Ja siin on 4 low ja 2 high ja saad valida, et mida tahad. Kardaan originaal karbonist, poolteile tiffer, samuti originaalid. Kui rääkida nüüd siis mootori juhtimisest, siis siin on meil Haltech Elite 2500. Siin on meil Haltechi 7-tolline display, samamoodi Haltechi känni nupupaneel. Kõik andurid on meil Haltechi omad. Kogu seadistuse on teinud Viljar Mäsep, kes Viljarit ei tea, siis pange Googlisse ja hakake teadma. Ta on teinud ikka mehetegusid maailmas juba. Siis siin on veel üks ekraanike veel, see on meil veepumba jaoks, ehk siis eraldi veepumba kontroller. Saad ise vaadata, õues on palav, paneme varem järgi, õues on või vendid varem järgi ja veevoolavust muuta. Nii et kõik saab selle kaudu siin teha. Üks asi veel, mille ära näitan, jällegi, nagu ütlesin puuri kohta, siis peab ka teisi sõpru haipima. See vahed üksin, millega saad rooli kõrgust muuta, see on tehtud Saaremaal Meelise poolt. Ta on väga kõva CNC-vend. Ühed jupid on praegu, ta teeb kus juures mu autole. Tubli töö Meelis. Nüüd, selja taga siin on selline tagumine tulemüür, aga siin on üks kast veel. Algselt oli siin autos originaalpaak, aga see visati minema ja nüüd on siin Pyrotechi paak, mille sees on Nuki CFC unit. Ehk siis seal on nii-öelda vahepaak ja suurpaak ühes koos. Suurest paagist vahepaaki lükkab üks Ditchworksi 300 pump ja mootorisse kaks Ditchworksi 400 pumpa. Autokaal ilma juhita 1210 kg. Nagu enne ütlesin, siis 0,75 barriga tegi see auto 540 hobujõudu ja 648 newtonit. Rääkides siis Kareli ajaloost, Karel hakkas sõitma, mis ta ütles meile, 2014 alustas Audiga ja siis 3 aastat tagasi otsustas, et on aeg Nissani peale minna. Ehk siis tal oli oranj 350Z, millega ta striiti sõitis. Siis tuli see hõbedane kere, kuhu pandi puur sisse ja nüüd ta on siis sõitnud semiprood. Ja kes teab, mis järgmine aasta saama hakkab. Aga järgmine aasta on tal see juubeli aasta. Nii et kindlasti tuleb Kareli poolt seda juubeli mörtsi. Ja Karel on ikkagi, Karel on kõige kõvem Eesti auto-youtuber. Oled ju? Auto-youtuber, Eesti kõige kõvem.
ühesõnaga , kui teile meeldib , mis Kanel ka teeb , siis minge vaadake kindlasti , mida talt osta saab . ja toetage tema tegemisi , sest auto on ilus . Kanel sõidab hästi ja ütleme niimoodi , et kui me seda Audi aegadel tagasi vaadates vaatasime , ma ei tea , siis nüüd saame öelda , et tegu oli kehva toorikuga . Sorry , kõik vaagimehed , aga Audiga drifti sõita on ikka sihuke okei. Norras sõidavad need vennad, aga see on nelivedu drift, see on teine asi. Nüüd, mis järgmiseks? Teie öelge, mis järgmiseks? Ühesõnaga, praegu meil on see talveperiood, ehk siis me päris neid T-Maci ja muid autosid teha ei saa. Saame siin Eestis ringi vaadata. Kirjutage, kui te tahate näha siis, ühesõnaga, kas me jääme liistude juurde, kas me vaatame ainult drifti autosid või vaatame midagi muud ka? See on minu küsimus. Et andke märku ja ongi kõik järgmiste ei ole veel kõik kameras näitas, pane käima Kale, kus käima käib? How hard can it be? Siin kolm nuppu peab kõik pane sisse ja võtta display filmis uuesti sellepärast, et see auto on see rajal ei tundu üldse nii vali aga siin sees on päris vali seega, mis me siin näeme? Meil on siin manifold pressure kas on sisse laske või välja laske? Sisse laske rõhk siis meil on siin jahkari temp IAT aku laadimine õlirõhk, kütuserõhk etanooli segu ja palju kütust paagis on ehk siis see on ka reiskaar, mehed, kui te teete reiskaari. Luugi amordid, kütuse taseme antur. Mis veel? Mis veel teeb õigest reiskaarist reiskaari? No need on kaks peamist asja ikkagi. Need peavad olema. Ja keskel on meil siis siin tahomeeter ja odomeeter on nullis, et auto pole väga sõitnud. See pole ühendatud lihtsalt. Hinne! Seda küsitakse kogu aeg. Ehk siis see esimene inne on siis, kui raske on autost sisse minna ja välja tulla. 10 palju süsteemis. Selle auto puhul mina annan indeks, et 10 on siis 10 on raske ja 1 on kerge. See on siukene 6. See ei aita kaasa. 6. Ja auto üldinne anname sellele 9,17. Küsite miks? No vaata, me oleme Eestis. See on ainult 350 set, mis sõidab drifti. Siin on kõik tehtud, mis peab tegema. Ja siin on rõhk õiges kohas, ehk siis kapoti all. Siin on praegu üks teine drifti auto veel tõstuki peal. Ja meil tuli väike mõte, et me teeme ühe 3 episoodilise sarja laadse toote, kus me siis võtame kõik Eesti klassid eraldi. Street, Semipro ja Pro. Ja vaatame üle reeglid. Otsime Streeti auto, Semipro auto ja Pro auto, näitame näpuga, vaatame järgmise aasta reeglid üle, vaatame, kellele sa pead helistama, et sa saaksid mingisuguse tüübi kohale, kes vaataks üle su auto, kuhu sa pead raha kandma, et sa saaksid sõita, ja nii ongi. Ja kui sul on mined lollid küsimused, näiteks mul on juba selline küsimus, näiteks, et kas ma võin odava chassi paagiga sõita Semipros, siis mul on mõned lollid küsimused veel. Ühesõnaga, kui sul on lolle küsimusi, siis kirjuta, kommentaarides Instagrami, kuhu tahad ja otsime nendele küsimustele vastused ja lähme sõidame. See ongi kõik. Järgmiste kordani. Tšau!